Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmana nê bernameyê mi birêz Eylül Nazlı Er a. Eylül Nazlı Er deyîrbaz a. Ti xêr ameya, çimun ser ameya. Xêr mende, çimun ser. Belê, mi Eylül Nazlı Er hemşerîyê min a, Çewlîgij a, la Licê de ameya dinya. O Diyarbekir de cuyena. Kar û karê muzîk de meşxul a, mijul a. Yo vengo zaf newe, zaf teze ya, ciwan a. Ma no rid ra nameyê bername zî kerd muzîkê kirdkî de, kirmanckî de cayê ciwanan. Ez zaf zaf kêfweş bîya ke yo kênaya ma wina ciwan muzîkê kirdkî de eleqedar a, muzîk ser o, yanî mijul bena û deyranê ma vana. Ti reyna xêr ameya, sarê çiman ser ameya. Xêr mende. Belê, ma nika verê cu Eylül ra yew dêrê goşdarî bikerê û cuwa pê ma sohbetê xo ramnenê. Spas, saet weş. Vengê to zaf weş o, zaf weş vana. O mi rayna kêfweşîyê xo biyarê ziwan ke yew kêna ma winayên, wina rind zazakî, kirdkî qisê kena. Esas yo çîyo xesayî yo, lakîn ma hini biyo xerîb wexto yo qijî ma, yo ciwanî ma kirdkî weş qal bikero, ma rê xerîb yeno. Esas normal ra şart wina yo, gereka wina bo. Ti sinî yo ca de, sinî yo cemat de bîya pîl ke û ti wina kirdkî xwu, yanî wina kirdkîya weş qal kena û deyran vana? Mi, pî mi û dê mi xwu ra her di zazay. Xwu ra wexta ke ez dayîk bîya, hîç ez dew di bîya. Yew ziwan tene estbi, ew zî zazakî. Xwu ra may mi tirkî nêzonayne, hema ez nêzonena, ez tede tirkî xewro nêdona. Pî mi uz mi di zazakî qal kerd. Xwu ra mîyon dew id pêr, îşte kokimê, pêr emrîn pîlî. Mecbur yin id zazakî xewr dona qijîya xwu de. Baco ez wexta ke bîya pîl, mi kurmuncî hêdî hêdî mi qisey ke. Ama mi fom ke, yanî demê ke mi kurmuncî qisey kena ez, zazakî binê xwu vîra kena. Qê, yanî Diyarbekir mesela normal etya de jiyan, cuyê, tim mesela kurdî ya, kurdî ya ama kurmancî ya, zazakî zaf çinî yo. Zazakî mi zerê kê xwu d û dewa xwu d ez eşkena zaf xewr bid. Ama mi çî ke parast. Pare kerd yanî. Aha. Coka yanî îka zi Peki, yanî kam dewê Licê ti bîya pîl, dewê şima têna zazakî qisey kerdên an kurmanc zî bî? Dewa ma têna zazay. Dewa Spênî. Xwu ra nêzîkî Çolîg ya. Zaf nêz a. Dewa ma, ma têna zazay. Belê. Pekî ti, yanî sinî dest karî muzîk kerd, çi tu motîve kerd, keye de ke, yanî keye ra kesî ko muzîk de alaqadar beno, esto, çinî yo? Pî mi û dêro vatîn, dengbêjî, wexta ke ez qec bîya. Ê mi nîzûnayn, yanî tim dêro vûn, dêro vûn, ez fom nîkena ez, ama qij ez, doman a falan. Ez fom nîkerdîn. Baco des serrîya xwu de yew birayê mi esto, bi xwu o zî muzîsyen o. Diyarbekir de konservatuara Aram Tîgran estbî o wext. Ez şîya uca, birê mi bi wezîfe, ez şîya uca. Uca de muzîka kurdî, a kurmancî, soranî û zazakî. Ez uca musaya. Ama vêrci xwu ra mi kîyet zûnayn, dewid, kîyet. Mi xwu r xwu ver vatîn, ama mi nîzûnayn, yanî deng, veng mi weş nîyo. Yanî semê mi zaf muhîm nîb, xwu ra mi vatîn ez qicî bîya. Ama bad ke ez şîya Akademîya Muzîkî, uca de ez zaf çîyan mi dî ke bin dest mi de yo, dengbêjî, pî mi, maya mi zî, ya zî vona. Zaf çîyan vêr mi do, yanî o qarşî mi de ama ez nîvînena. Akademî, yanî semêd mi îna yo bera kerd ke ez bivîn derdor mi çi est, kom deyîrbaz est, kom çîn, kom çîrok vûn, yanî zaf, Materyal, malzeme çi tu dest de esto, çi dormarê tu de esto, tu musaya. Belê, tu çi, sinî perwerde dî uca de? Uca de perwerde teorîya muzîkê û xwu ra kurmuncî û zazakî reyna û ders şan. Belê. Mi dî. Awuz yo mamostê ma estê, wuz xwu ra kurdê rojhilatê Îranî yo. Belê. Wuz uca ra amê, ma heya ma vaj yiri çar sêr ma pîya xewtî. Ti yew alet cînena Hacet? Ve ez tembur cênena. Tembur di uca de musa, nin cuwa ver nazanay. E, ez uca de musaya. Belê, ma nika yewna yo vîdeo temaşe bikerê to ra. Belê, spas, vengweş rayna. Mi va, cuwa ver ez pers bikerî, mend nika. A dêra nîna, çî anonîm a, ez mina texmîn kerd. Yanî kam ca ra tu girota, kam arê daya, dêrê kam ca ya? Dêrê Bîngol ya, a Çewlîg ya. Mi Şarik Apo ra mi girot. Mi wî goştarnay. Belê. Şarik Apo. Ya. Tu, yanî yo orkestra û dewletî esto, bu, no orkestra nê embazî kî cinênî, tu sinî ard pîyeser, kamî, kamca ra yî, o mekan goşma tede cinênî kamca o? Aya konser dema pandemî de ma nêeşkayîn konserê zindî ê gunî bid. Xora ma va, ma yo rêze konserên Amîda ê online ma viraşt. Uca de a gruba ke şima vînenê, a grub, gruba Ma Muzîk e. Yanî esil gruba Konservatuara Aram Tîgran a. Baco wexta qayum hat, baco qayuman Ma Muzîk ava kerd û uca de, nika uca de şuxulînê. Û pêrun mamosteyê min ê. Ha, belê, mamosteyê tu yê, yanî o zî baş o tabî. Pekî o vîdeo kam viraşt, sê klîp? Ew vîdeo, zeke mi va ma yo rêze konser viraşt, Diyarbekir de, hevkarîya DTSO ma pîya viraşt. Belê. Çi Diyarbekir Sanayi ve Ticaret Odası vanê tirkî. Sanayi ve Ticaret Odası vanê tirkî. Wina nîyo? Belê, tirkî wina. Belê, belê. Ma înan rê zî spas kenê îta ra. Ti pekî, yanî kilaman sinî arê dana, ti bi xwu yanî nusena, ti kilamanê anonîmêna zaf vana, ti yanî beste zî virazena şîîran ra falan? Ez ewil ez şîn mesela gêrayn dewa xwu d mesela. Destpêk dewa xwu d. Ez şîn mesela vêr merdimanê kokim ê ke deyîr vanê. Mi tera vatîn hele yo dêr vaj, ez şima qeyd bik, baco ez şîn mi a dêr vatîn. Ser sehne, kîye, ferq nîken, mi a dêr pratîk kerdîn. O baco tiştek îna bi, mesela ez Kurdistan de şina yo dew, ferq nîken ca de, o ça falan. Uca ez şina taybetî cênîyan ez vînena. Semedê ke ez zaftir wazena kilamê ke bi devê cênîyan vanê, ez wazena ayr vaj. Ez şina yin vînena, vuna şima eşkên mi rê yo dêr vaj, ez yin qeyd kena û baco ez sey xo vuna dêro. Zaf deforme zî nêkena ama sey xo vuna. Şîîr zî ez bi xo ez nusnena û kena beste. La heta nika mi çik vila nîkerd, semedê ke ez a payê yo album xo, ez a amadekarîya ay kena. La ez bi xo nusnena ama ez giranîya xo nika duna ser deyranê anonîman. Ya. Belê, belê. Belê, yanî çira cînî, deyîr go cînî vanî, yew taybetîyê înan esta? Helbet taybetî esta, qey taybetî esta. Mesela mîyon civak de cînî, mesela ma vaj se serr verco jî, îka zî pêr vînên ke cînî bindest, ama normal îna nîyo. Mesela ma zaf zaf dêran zûn, ma vûn qey aw dêr, aw dêran camêrd vonê, esil camêrd nuştê, ama cînî nuştê, la cînî nêvonê. Yanî mi zî waşt ke ez bid, şima senî vûn? Bid eşkera kerdiş yanî. Biyar orte, aynen. Bik eşkere ke Kurdistan de cînîyê kurd deyran vonê, deyran nusnenê, şîîran nusnenê. Û mesela ew, senî şima, hêst. Hîs. Semê mi, ha, hîs. Hîs semê mi zaf muhîm o. Mesela deyre ke bi fekê cînîyan ameyo nuştox, semê mi zaf muhîm o, semedê ke ez eşkena yew cînî fom bik. Ez eşkena, şima, Ti yanî derd ya hîs ya eşkena hêna raşt biyar ziwan yanî. Hêna rind biyar ziwan. Ti zerre ra fam kena yê, zerre ra hîs kena yê. Xwu yanî deyîrî ku bi yanî cinîyan vatê, ay xuyayî, yanî eşkerayî. Wexto merdim goşdarî bikero, merdim hetê hîs ra fehm keno ku na dêr yo cinî vato, yanî yo cinî hîsê xwu ardî ziwan. Pekî ti, yanî, ma het yo dêra zaf meşhur esta, Dezawo, Dezawo. Ti qet vata, wazena vaj? Nê. Dezawo, Dezawo, Lelo Dezawo, Mehmudo Dezawo. Nê, mi qet nêvata. Yanî yo cinî de mîyerdê xwu ser vata, ama mîyerde eynî wext de dedkine ya yo, yanî deza ya yo. Lolo Dezawo, Mehmudo Dezawo. Yanî goşdarî bikirê yo. Elbet. Spas. Yanî enteresan, yanî weş yo deyîra. Ti dew de govend de zî deyîr vatêne, yanî çunkî ma het de meşhur o, yanî deyîr, yanî vêveyan de deyîrî govend hetê Çewlîg de zaf ene vila bîyayê. Vanê, vanê. Zaf dew sirna çine bi deyrana, yanî vêve bînê, tu zî vatêne vêveyan. Yanî mi nî ama mi dîyênî yanî vatêne. Belê. Ma yewna yo deyrê to goşdarî bikerê. Belê. Serê sodirî ma bi xêr dî, Cemîla min, Cemîla min. Serê sodirî ma Belê, spas de vengweş. No vîdeo zî, no klîp zî bi ardimî Odey Ticaret ame viraştiş. Baş o. Belê. Na kilam ê çaya kam arê daya, kam daya tu, kam tu rê yardim kerdo, şima sinî viraşta? Na kilam Ali Doğan Gönültaş arê daya, yin grubê yin estib Zê Tije. Ez înû kena ke na kilam ya herêma Kîxî ya, ya Dêrsim a. Yanî, tabî Gexe de zî kird estî, yanî uca çend dewê kirdan estî, mumkun o yanî. Belê. Yanî ey, ma vajî aranje kerda an jî hedre Ali Doğan Gönültaş bi xo vata o, pekî tu hendî cinî ça ra ardî? Yanî çira tena cinî? Çira tena cinî? Na gruba ma ya, gruba. Aha, gruba ma ya. Ya nameyê ci Jin Ma. Belê. Jin Ma zî Ma Muzîk de, binê Ma Muzîk de xewtîyenî. Û ma 11 cinî bi. Her yew memleket ra yew, yanî her derê Kurdistan ra yew, Tatvan ra yew, Sêwreg ra ya, Van, nêzon ça ra ça ra. Ma ame têhet binyê Ma Muzîk de. Belê. Û uca de ma kilamanê verînan ay gelerî ay anonîm ma zê xo aranje kenê, ma virazenê, têna cênî. Ma virazenê, ma nusenê, ma deyran vanê û ma cênenê. Û ma konser zî danê, ma tewr Kurdistanî de ma konser zî danê. Û konserên online a zindî gunî Diyarbek de, tewr Kurdistan de. Na grup seba mi muhîm a, qê semedê ke, yanî endek cînî têhet miro, yanî mêrdim hêz gên, cesaret gên. Evet, tabii, tabii, tabii. Na grube de ez têna Zaza, ez têna Dimil a. Destpêk de, ha? Destpêk de mi têna Zazakî vatîn. E têna. Baco mesela ma vaj ma 10 hê dêr vûn. Mîyon na 10 hê dêrin de yew dêr Zazakî ya. Îna kî. Baco yin iz hêdî hêdî yin fûm ke, îşte, ma Zazakî vûn, ganî ma Zazakî vaj, yanî hewce keno ke ma Zazakî vaj. Baco, mesela, di, hîrê ser baco, mi dî çend ombazan mi ya yê deyîrbaz ê bîn zî, mi dî Zazakî vûn. Yanî na semed mi zaf çîyêko muhîm. Yin zûn ma nîzûn, Zazakî nîzûn. Ez zûn yin zûn, ama yin zûn mi nîzûn. Ama hewl dûn ku Zazakî dêrû vaj û Zazakî zî yo ziwanî kurdan o, o rid ra gereka, yanî kurdî ko muzîka mijul benî, kurdî ko nusenî, kurdî entelektuel, kurdî ko wanenî, yanî ganî Zazakî zî bimosî yanî. Pekî tu kurmancî sinî musa, çad musaya, sinî na kurmancî to? Ez kurmancî Akademîya Aram Tîgran de museya. Ez no vona, ez baco ke mi kurmancî ez musaya, binêk, mi Zazakî binêk, binêk, mi xo vîra ke ama, yanî binêk. Belê, ti kurmancî zî vana muheqeq? Ez kurmancî zî vona, ama sêr sehne ez zaf tercîh nêk, yanî ez helbet vona, ama Zazakî ez gironîya xo dona sêr Zazakî. Belê. Şima sey kom, yanî muheqeq sey koro vanî. An zî ya vona ê ay bîn vokalî. Yanî ma her diz kenê, ma yo dêr esta ma pêr koro von, yo dêr esta ma enstrûmantal cênên, yo dêr esta yo vona aydin baco vûn falan, îna kî. Û mesela carna ma aranjeyê xo mesela prova de ma pîya kên, ma vûn mesela di di ma vaj. Îna kî ma mîyon xo kên bar. Belê, şima hema grup esta, xebatê xo romnena yanî? Grup esta nika, eya. Pekî grup, yanî planê grup de esto ku album vecî an tenê klîpan virazenî? Ya, planê grup de esto ke albumêk vejî, la binêk zehmet, yanî qey zehmet, yanî wext binêk semêd ma zehmet. Yanî pêr ma bêr têhet, ma binus, yanî hewce keno ke ma lez bi lez bik. Ama ez îno kena ma nêzdî de ma virazên û ez bi xo zî ez a yo xewatê album id. Ma xewatê album ser qal kenî. Peki şima, yanî enê endamî grup heme Diyarbekir de ciwîyenî? Ê. Yanî melmeketîn, mesela cîya cîya ama Diyarbekir de ciwîyenî. Aynen. Pêr Diyarbekir. Diyarbekir de yanî. Şima Diyarbekir de yenî pîya, Diyarbekir de xebitîyenî. Alaqa sinîna, ez texmîn kena gereka alaqa bibo. Hem şima heme cinî, yanî esto şima konseran de alaqa baş ra ti vana? Eya, alaqa zaf o. Yanî miletê ma ma ra hes kena, ma zî yin ra hes kên, ma muzîkê xo ra hes kên, miletê xo ra hes kên. Belê, spas, ma yewna yew dêr goşdarî bikir to ra. Bişopînin, biecibînin. Bişopînin, biecibînin. Erê, vengweş. Vor varena, Çewlîgij vûnî vor. Dêrê kamca? Vor varena. Na dêr ya Grup Munzur ya. Dêr, dêrîna. Ha, Grup Munzur a, çünkü hêna ay mintiqe bîn hêna zaf vûn vewr. Ma Çewlîgij vûn vewr. Vor. Yanî mumkin o belkî vajî vor. Belê. Pekî no Morî yo komel a, yo produksîyon o? Produksîyon o. Produksîyon o. Şima çi de 8ê Adar de konser da? Kamca? Konserê online ma da. Ha, belê. Online konser. Belê. Okey. Belê, tu va nika Muzîk de, bi taybetî, yanî kirdkî de, zaf ciwan çin î. Yanî ti semedî rolê ciwanan se vana muzîk de, ti çi wazena ciwanan ra? Yanî ma vaj se yew ciwan, problemî to ê çî, tengasîyê to çî? O se yew cinî. O zî zaf muhîm yanî. Elbet, elbet. Muzîka kurdî pêrin de, têna zazakî nî, têna kurmancî nî. Ez, yanî ciwan helbet estê. No çêko zaf weş o ke ciwan no tişt sey kar vînenê û sey bar zî vînenê û kenê. La taybetî ya zazakî de, mesela dêrûn zazakî ez vînena zaf ciwan wonên, zaf weş zî wonên. La kêmasîyê ke wina ke esta, mesela dêr, wexta ku ez yo dêr wazena vaj, wazena dêr bik, ez a dêr, hîkaye, çîrok ya pêrun ez şina pers kena. Ez, hanî, ez wazena bimus. Hele qal çi ken, mesela çi ya, û ganî ez senî vaj, hêst mi wa senî bibo. Ez gereka hîs biker ke ez vaj. Belê. Ya, ti hîkaye gereka bizanî bî ke tu bizan, gorê ay biyarî ziwan yanî. O heyet biyarî ziwan, tabî. Ya. Yanî ez nê çî, na çî nîvînena, yanî îna binê salapatî, yanî dêra melodî weşik, îşte peyv weşik, tamam, okey. Îna kî vûn. Ez na çî ra binêk eciz bîya, semedê ke ez, yanî wexta ku ez dêr vûna, ez yo tarîx zî xo dima ana. Têna ez nî, yo mêrdimo bîn zî. Wexta ku yo dêr vûn, yo tarîx zî xo pê ra an, yo kultur zî xo pê ra an. Coka, yanî, lazim o ke ma ciwan nika xo ra telefon ma dest de yo her roj, her tim. Û ma sêr na telefon ra ma eşkên se bik, senî, semê kultur xo, semê dîrok xo. Ma eşkên zaf çî bik, ma eşkên dêrû binus, ma eşkên dêrû vaj, ma eşkên çîrok vaj, ma eşkên zaf çî bik. Zê ciwanan. La binêk tembeltî ma dest a, na nifşa newe. Tembeltî ma dest a, ma zaf nîkon pê tarîx xo, pê verîn. Mesela ez zaf çî vînena ki mesela însanên ku ay ki di ma pîya heman emri de yî, derd yin zazakî nîyo, derd yin zon dayik nîyo, derd yin, yanî civak nîyo. Coka têna muzîk de cayê ciwanan nî, civak de, kultur de, yanî dîrok de, tarîx de cayê ciwanan ê nika binê rolîn kêm. Ez xo bi xo, mesela, mi zaf bar guret. Mi va hewce keno ke ez bar bigêr, semedê ke ço nîeşken ma bixelesn. Mesela vûn zazakî ha qedîyena, qedîyena, ço nîeşken ma bixelesn. Coka ma xo bi xo ma xo xilasnên, yanî ço nîyên ma nîxilasnen. Ew semed ra ez vûna ma ciwan, ma zê ciwanan ma bik pey tarîx xo, pey çîrokon xo, yanî pey dewê xo. Dewê xo di yo dar ê, şu uca, uca ew çî hîs bik, ew dîrok, ew tarîx hîs bik û baco ti xo vîra nîkena xo ra. Ê ti xo vîra nîkena, ti dûna qij xo, ti dûna doman xo. Îna, îna ma dewam kên yanî. Belê, zaf, zaf keyfweş bîya ke yew ciwan ra, yew cinî ra mi çî winayîn ma goşdarî kenî. Yanî raşta, Ewropa de zî, welat de zî, ti ciwanan çîyanê ciwatkî de, cematkî de zaf kêm vînenî. Yanî ma vacî şewan de, semîneran de, yanî komelan de ma ciwanan zaf kêm vînenî. Tabî no problem o. No problem gereka ma pîl iz binê ser bifikir. Çira, yanî ciwan wina tebera munenî, wina bî serdin, wina bê motîveyî, nayê ser o gereka ma vindere, ama şima ciwan sey to wexto wina qal bikirî, hêna zaf tesîrê înan beno ê embazanê şima ser o. Yanî yo çîgo ke mi eciz keno taybetî no cîhet de, zafê hunermendan, yanî ca verna wina yo, kurmancî beno, dimilkî beno, taybetî kurdî. Hewl nidanî ki raşt vacî, raşt telafuz bikerî. Yanî zaf bê cidîyet, yanî xelet vanê. Ti no derheq de se vana, yanî dîqatê to onto no, balê to anto? Ê, dîqat mi ont, zê ki mi va, mesela ez, heke ez wazena yo dêr vaj, ez vêrco hîkaye fum kena, se bîyo, se beno. Berco mesela ma vaj, ez zazakî zona, kurmancî zona, ez soranî nêzona. Yo dêra soranî ez wazena vaj. Û ez şina, mesela yo mamostê mi soran est bise, ez şina tera vona, teşkên hêtkarîya mi bik. Yanî qey ez nîwazena zon deforme bib. Û no karê min o û ez wina kî nêeşkena zon deforme bik. Ez, heke ez wazena dêrek vaj, hewce keno ke ez ser na dêre ez zaf bixewte. Ez îna wina. Helbet. Yanî, Yanî helbette merdim ganî karê xo bin cidî bigiro. Yanî çi kar keno bikero, yanî cidî bikero. Belê, yanî klasîk hunermendê de hunermendan konser dayne, album viraştene. Şima nika sinî deyranê xo kenî vila? Yanî. Normal ê verên, sê ti va, îka medyaya civakî. Seke şima zî zon, binêk avantaj don ma. Qê mesela, ma vaj yo mêrdim esta, dêran vona, muzîk kena, yan jî muzîk ken. La nîyeşken yo album viraz, nîyeşken yo konser bid. Sêr medya civakî heşken xo birasn ma. Binêk nika mîyanê ciwanan de medya civakî zaf bi bandor a. Belê. Ya. Pekî tu va ez wazena album virazî. Yanî na xebatê to sinî şina, ti kama xebitîyena, ti sinî yo album wazena virazî? Album, ez wazena têna deyranê zazakî. Îna ma vaj belkî heşt dêr. Nê dêran ez wazena pêrun anonîm bi. Mesela ez, xura mi het çend dêr estê ke çonî vato, mi dew ra arê kerda, dewun ra. Û taybetîya na album semê mi têna zazakî ya û têna hetê cînîyan ameyo. Deyîrê ko cînî vatî. Deyîrê ko cînîyan vatî, belê. Aha. Ez wazena binêk, yanî yin goşdarî bik. Û binêk tam sey yin nî, binêk bi tarza xo. Ama orîjînal melodî, orîjînal çîzî, form zî ez nêwazena xira bik, nêwazena deforme bik, ama binêk bi tarza xo ez nê deyra ke mi top kerd, dewun ra, uca ra, uca ra, ez wazena biyar têhet û yo album viraz. Belê, rayîr to akerde, ma serkewtiş wazenî. Ez îta kilmkî reklamê xo bikerî. Bi namê Deyîrî Çewlîgî yo kitabê mi esto. Tede nizdî 110 deyîrî estî. Heme anonîmî Deyîrî Çewlîgî. Yanî eger tu alaqayê tu bonci, ti eşkena Diyarbekir de Buroyê Vate ra falan pers bikerî. Uca de Buroyê Vate de gereka bibo. Muzîkê înan de zî mi de esto. Yanî muzîkê heme deyran sey dîjîtal mi de esto. Kam hunermend ku biwazo, ez yanî bi kêfweşî dana ci. Çimon ser. Çimon ser. Belê, ma hêdî hêdî amê peynî bernameyê xwu. Wazenê qala xwu ya peyîn vacê, ma bername qedînenê. Kerem ke. Spas. Qala min a peyîn û qala min a destpêk her tim eynî yo. Ez wazena vaj, Ma ganî ma pê zon xud, pê tarîx xud, pê kultur xud ma bivinêr. Û ma dewam bik, ma zon xo xeweru bid. Yanî bi ziwan xo. Û muzîka kurdî, muzîka zazakî, kurmancî ganî ma tim bikerê. Yanî no têna semê no sürecêkî nî, yanî no rayîrêko derg o û no rayîro derg do ciwanê ke muzîsyenê, ê ke muzîka kurdî virazenê. Ez yin ra vono, yanî no yo dawetîye yo, dawetîyeya, ma senî vaj, bêrîn esil xo, bêrîn kultur xo, bêrîn dewa xo. Îna kî ma bêrîn kok xo. Ya? Agêren kokanê xo ser o. Agêren kokanê. A. Belê, zaf spas kena, yo qala weş bî. Belê, ma reyna amê peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Embazanê ku bi komentaranê xo paşta ma, înan rê silam kena. Heme embazanê ki, însananê ki, temaşekerdoxanê ki ma temaşe kenî, ci rê spas kena û teknîk rê, taybetî Ozan rê spas kena û tu rê zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bername bîn, şandê şima weş bo, şandê to zî weş bo. Çiman ser, şan to zî weş bo. Spas. Ma bi yew kilam Almanya zaf dûr ya. Alanya zafê dûrî.